Hola chicos, ¿cómo les va? Miren, estoy en un lugar que nosotros veníamos mucho en educación física. ¿Se acuerdan de este lugar? El Parque Don Guillermo. Sí, ahí está la escuela. ¿Y se acuerdan que las actividades que hacíamos acá, aparte de correr, saltar y bailar y hacer muchas cosas, también hacíamos construcciones? ¿Se acuerdan que usábamos los palitos que están en el piso? Usábamos hojitas, usábamos cosas que encontrábamos para poder construir. Así que la actividad que les propongo hoy es que con lo que encontremos en la naturaleza podamos construir. ¿Se animan? Acá yo encontré una construcción hecha ya. Todavía no está. No está terminada, así que parece la van a terminar. Ustedes en su casa, en el frente, o cuando salen al parque, hoy hace unos días hermosos están haciendo para salir, así que aprovechen cuando salgan en familia y pueden hacer casitas, todas las construcciones que sabían hacer ustedes, los puentes, las piletas que hacían. Recuerden un poquito lo que hacíamos el año pasado, cuando veníamos aquí, y ustedes lo pueden hacer otra vez donde estén. Y después me lo mandan y quiero ver las fotos de los trabajitos que están haciendo, ¿sí? A disfrutar de la naturaleza, ¿sí? Mientras podamos, porque después ya se viene el frío y nos cuesta más, así que aprovechemos a salir ahora. Nos vemos.